Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Ziouv hnamv haic lungh ndiev mienh, cingx guangc jienv ninh nyei weic, njiec daaih yiem naaiv norm baamh gen, njoux maanc fingx lungh ndiev mienh. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi meih mbuo dauh dauh yiem longx nyei fai? Hnamv jienv meih mbuo dauh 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 gorngv longx nyei. Yie mbuo yiem naaiv bung yaac longx nyei, mbuo lomh nzoih laengz zingh Tin-Hungh nyei en. Naaiv zaang mbuo oix juangc jienv hoqc taux Ziouv Yesu zoux 32 caux 33 wuov nzunc mbuoqc horngh nyei sic, se Ziouv Yesu zorc baengh-fouh caux heuc Laa^saa^latv nangh daaih. Naaiv se yiem Lugaa 14 zaang da'1 taux da'6 yiemc, aengx caux Yo^han 11 zaang 17 mingh taux 44 yiemc. Lugaa 14 zaang da'1 taux da'6 yiemc, aengx caux Yo^han 11 zaang 17 mingh taux 44 yiemc. Hnangv naaiv aengx tov meih zorqv meih nyei Ging-Sou daaih, mbuo tov deix i dauh fin-saeng youz, Wuonh Ceng fin-saeng caux Kaeqv Tim fin-saeng dorh mbuo doqc. Tin-Hungh nyei waac ging mbuo horngh haic. Maaih norm Dingh Gong Hnoi, Yesu mingh dauh zoux hlo nyei Faa^li^si Mienh nyei biauv nyanc hnaangx. Mienh yaac longx-longx nyei mangc jienv ninh. Maaih dauh mienh butv baengh-fouh daaih lorz Yesu. Yesu naaic gaax Faa^li^si Mienh caux njaaux leiz nyei fin-saeng, Longc Dingh Gong Hnoi zorc baengc, dorngc mbuo nyei leiz fai maiv dorngc? Mv baac ninh mbuo maiv ko lo. Yesu ziouc zorc longx wuov dauh mienh, mbuox ninh mingh aqv. Yesu naaic gaax ninh mbuo, Se gorngv Dingh Gong Hnoi meih mbuo haaix dauh maaih dauh lorh fai maaih dauh ngongh caux bouc ndortv kuotv, meih mbuo maiv zeiz liemh zeih mingh zorqv cuotv fai? Mv baac maiv maaih haaix dauh maaih waac dau. Yesu mingh taux Mbe^taa^ni Laangz wuov zanc, haiz mienh gorngv Laa^saa^latv zangx jienv duqv 4 hnoi aqv. Mbe^taa^ni Laangz leih Ye^lu^saa^lem Zingh 3 kilo jauv nyei dorngx. Yiutai Mienh camv nyei daaih mangc Maataa caux Maa^li^yaa, tengx ninh mbuo jaiv nzauh weic zuqc ninh mbuo nyei nauz daic. Maataa haiz gorngv Yesu daaih aqv, ninh ziouc cuotv mingh zipv. Mv baac Maa^li^yaa corc yiem wuov biauv. Maataa gorngv mbuox Yesu, Ziouv aah! Se gorngv meih yiem naaiv nor, yie nyei nauz maiv daic. Mv baac yie hiuv duqv ih zanc meih tengx Tin-Hungh tov haaix nyungc, Tin-Hungh oix bun wuov nyungc meih. Yesu gorngv mbuox ninh, Meih nyei nauz aengx oix nangh daaih. Maataa dau, Zeiz nyei. Yie hiuv duqv taux nqa'haav laai wuov hnoi, zuangx mienh nangh daaih wuov zanc, ninh yaac aengx nangh daaih. Yesu gorngv mbuox ninh, Yie se dongh bun mienh nangh daaih maaih maengc ziangh wuov dauh. Haaix dauh sienx yie, maiv gunv ninh daic mingh, ninh aengx oix nangh daaih. Haaix dauh ziangh jienv yaac sienx yie, wuov dauh yietc liuz maiv daic. Naaiv meih sienx nyei fai? Maataa dau, Ziouv aah! Yie sienx nyei. Yie sienx meih za'gengh Giduc, Tin-Hungh nyei Dorn, dongh oix njiec daaih yiem naaiv baamh gen wuov dauh. Maataa hnangv naaiv nor gorngv liuz, ninh nzuonx mingh bingx jienv mbuox ninh nyei nziex, Maa^li^yaa, Sai-Diex taux daaih aqv. Ninh yaac heuc meih. Maa^li^yaa haiz naaiv deix waac ziouc siepv-siepv nyei jiez sin mingh Yesu wuov. Wuov zanc Yesu maiv gaengh bieqc laangz, corc yiem Maataa buangh ninh wuov norm dorngx. caux Maa^li^yaa yiem biauv tengx ninh jaiv nzauh wuov deix mienh, buatc Maa^li^yaa huaang jienv jiez sin cuotv, ninh mbuo ziouc gan jienv mingh, laaic ninh mingh wuov zouv nyiemv mv bei. Maa^li^yaa mingh taux Yesu wuov, yietv buatc ziouc gueic njiec ninh nyei zaux ga'hlen gorngv, Ziouv aah! Se gorngv meih yiem naaiv, yie nyei nauz maiv daic. Yesu buatc Maa^li^yaa nyiemv, gan Maa^li^yaa daaih wuov deix Yiutai Mienh yaac nyiemv, ninh ziouc haiz hnyouv mun haic, nzauh haic. Yesu naaic, Meih mbuo dorh ninh mingh zangx haaix? Ninh mbuo dau, Ziouv aah! Daaih mangc maah! Yesu nyiemv. Wuov deix Yiutai Mienh gorngv, Mangc gaax, ninh ndongc naaic hnamv Laa^saa^latv. Mv baac maaih deix gorngv, Ninh bun m'zing maengh nyei mienh haih mangc duqv buatc. Wuov nyungc ninh maiv haih bun naaiv dauh mienh maiv daic fai? Yesu aengx haiz hnyouv mun, nzauh haic, ziouc mingh wuov zouv. Wuov norm zouv se mbaengx-kuotv, maaih norm la'bieiv hlo nyei mbaeqc jienv kuotv ndaangc. Yesu gorngv, Zorqv nqoi la'bieiv maah! Daic wuov dauh Laa^saa^latv nyei dorc, Maataa, gorngv mbuox Yesu, Ziouv aah! Zangx jienv duqv biei hnoi aqv. Daix zueiz haic. Yesu gorngv mbuox ninh, Yie mbuox jiex meih maiv zeiz? Se gorngv meih sienx, meih oix duqv buatc Tin-Hungh nyei njang-laangc. Wuov deix mienh ziouc zorqv nqoi la'bieiv. Yesu cau hmien mangc gu'nguaaic lungh gorngv, Aa Die aah! Yie laengz zingh weic zuqc Die muangx yie nyei waac. Yie hiuv duqv Die haaix zanc yaac muangx yie. Mv baac yie hnangv naaiv nor gorngv se weic bun souv ga'hlen naaiv deix mienh sienx Die paaiv yie daaih. Yesu gorngv liuz naaiv deix waac ninh qiex hlo nyei heuc jienv gorngv, Laa^saa^latv aah! Cuotv daaih maah! Daic mingh wuov dauh mienh ziouc cuotv daaih aqv. Ninh nyei buoz-zaux corc maaih ndie nzenc jienv, hmien yaac maaih ndie buang jienv. Yesu mbuox ninh mbuo, Ngongh tengx ninh jaiv nqoi, bungx ninh maah! Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuoqc maiv haiz, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc dongh Ziouv laengz bun nyei. Yie mbuo maiv dauh zien laangc nyei Ziouv, zoux kuv gorx-youz benx maanc sic. Nzangc lungh ndiev maanc mienh nyei zaux-touv, siouc maanc mienh. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, maaih norm Dingh Gong Hnoi, Ziouv Yesu mingh zoux hlo nyei Faa^li^si Mienh nyei biauv nyanc hnaangx. Mienh camv ziouc mangc longx Ziouv Yesu. Wuov hnoi yaac doix jienv Dingh Gong Hnoi. Maaih dauh butv baengh fouh nyei mienh hiuv duqv Ziouv Yesu yiem Faa^li^si nyei biauv. Ninh ziouc mingh wuov lorz Ziouv Yesu tengx ninh zorc ninh nyei baengh fouh. Ziouv Yesu jaa-ndaangc hiuv duqv Faa^li^si Mienh nyei hnyouv hnangv haaix nor, ninh mbuo hnamv taux haaix nyungc jauv. Ziouv Yesu yaac hiuv duqv gorngv Faa^li^si Mienh zoux haaix nyungc heuc ninh mingh caux ninh mbuo nyanc hnaangx nyei. Meih hnamv daaih wuov dauh zoux hlo nyei Faa^li^si Mienh heuc Ziouv Yesu mingh caux ninh nyanc hnaangx, ninh za'gengh maaih hnyouv taaih Ziouv Yesu ziouc heuc Ziouv Yesu mingh caux ninh nyanc hnaangx fai? Mv fai laaix ganh diuc jauv? Mbuo hnamv daaih Faa^li^si Mienh nyei jien se maiv zeiz za'gengh maaih hnyouv zipv Ziouv Yesu, maiv zeiz za'gengh maaih hnyouv taaih Ziouv Yesu. Mbuo hnamv daaih ninh heuc Ziouv Yesu mingh caux ninh nyanc hnaangx, ninh oix daav za'eix zaeng koux hlopv Ziouv Yesu hnangv. Wuov nyungc mbuo hnamv daaih Ziouv Yesu maiv hiuv duqv ninh mbuo daav nyei za'eix fai? Zeiz nyei lorqc, mbuo sienx gorngv Ziouv Yesu hiuv nzengc nyungc-nyungc. Ziouv Yesu jaa-ndaangc hiuv nzengc mi'aqv. Maiv gunv ninh mbuo daav za'eix nduov Yesu fai za'gengh ziepc zuoqv nyei lorz Ziouv Yesu fai, Ziouv Yesu zungv hiuv nzengc mi'aqv. Dongh Ging-Sou gorngv mienh camv nyei yietc zungv mangc jienv Ziouv Yesu, naaiv se dongh naaic aqv. Ninh mbuo maiv zeiz zuov jienv mangc Ziouv Yesu zoux mbuoqc horngh nyei sic, mv baac ninh mbuo zuov jienv mangc gaax Ziouv Yesu zoux haaix nyungc dorngc ninh mbuo nyei leiz. Ninh mbuo oix lorz qangx zorqv Ziouv Yesu, ninh mbuo oix lorz qangx hoic Ziouv Yesu hnangv. Mv baac Ziouv Yesu hnamv mienh, Ziouv Yesu korv-lienh mienh. Ziouv Yesu oix tengx mienh duqv kuh yiem, oix tengx mienh duqv longx. Ziouv Yesu zanc-zanc jangx taux mienh nyei lingh wuonh, oix njoux mienh nyei lingh wuonh, yaac oix njoux mienh nyei buonv-sin bun mienh haih duqv longx. Ziouv Yesu m'daaih hiuv duqv wuov dauh mienh butv baengc. Ziouv Yesu m'daaih hiuv duqv wuov dauh butv baengh omx nyei mienh qiemx zuqc ninh tengx wuov dauh zorc ninh nyei baengc nyei. Hnangv naaiv Ziouv Yesu cingx daaih maiv gunv ninh mbuo lorz haaix nyungc jauv dangv ninh, ninh mbuo oix zaeng haaix nyungc koux hlopv ninh yaac maiv benx haaix nyungc. Ninh mingh zoux ninh nyei gong. Ninh mingh zorc mienh nyei baengc, njoux mienh nyei lingh wuonh hnangv. Zeiz nyei lorqc, Ging-Sou maiv gorngv taux njoux lingh wuonh nyei jauv, mv baac nzunc nzunc mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu zoux liuz mbuoqc horngh nyei sic nor, mienh ziouc zieqv duqv gorngv Ziouv Yesu se yiem Tin-Hungh daaih. Ziouv Yesu maaih qaqv maaih lingc tengx mienh zorc baengc. Ninh mbuo ziouc sienx Ziouv Yesu zoux ninh mbuo nyei Ziouv aqv. Weic naaiv Ziouv Yesu cingx daaih naaic gaax wuov deix Faa^li^si Mienh, Dingh Gong Hnoi tengx mienh zorc baengc se horpc nyei fai maiv horpc? Mv baac wuov deix Faa^li^si Mienh yietc zungv maiv maaih haaix dauh dau Yesu, sekv-sekv wuov muangx hnangv. Weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo maiv haih dau Ziouv Yesu nyei waac. Ziouv Yesu gorngv nyei waac se zien leiz nyei. Ninh mbuo ganh zoux nyei se maiv baengh fim nyei leiz hnangv. Nyungc zeiv se dongh naaiv aqv. Se gorngv wuov deix Faa^li^si Mienh nyei ngongh fai ba'gi yungh ndortv kuotv mingh, mv baac doix zuqc Dingh Gong Hnoi nor, ninh mbuo zungv maiv ei jienv leiz-latc nyei leiz zoux. Maiv gunv Dingh Gong Hnoi mv baac ninh mbuo mingh zorqv taux ninh mbuo nyei ngongh fai ba'gi yungh cuotv daaih. Se dongh naaiv aqv. Se gorngv Dingh Gong Hnoi Faa^li^si Mienh maaih leiz haih zorqv ninh mbuo nyei yungh cuotv, haih zorqv ninh mbuo nyei ngongh cuotv wuov kuotv daaih nor, Ziouv Yesu zungv maiv zuqc ken haaix nyungc yiem wuov kuotv cuotv daaih. Butv baengc nyei mienh yaac maiv maaih haaix dauh ndortv kuotv. Ziouv Yesu maiv zuqc ken haaix dauh yiem wuov kuotv cuotv daaih. Se gorngv ken saeng-kuv fai ken mienh yiem wuov kuotv cuotv daaih nor, gong zungv gauh camv jiex. Dongh Ziouv Yesu zoux nyei gong, mienh butv baengc mingh, Ziouv Yesu kungx tengx zorc longx hnangv. Mv baac zuov duqv Ziouv Yesu tengx mienh zorc baengc nor, ninh mbuo gorngv naaic dorngc leiz. Mv baac ninh mbuo ganh mingh ken ninh mbuo nyei ngongh, ken ninh mbuo nyei ba'gi yungh yiem wuov kuotv cuotv, ninh mbuo yaac maiv funx gorngv dorngc leiz aqv. Faa^li^si Mienh longc leiz yaac maiv baengh fim. Ninh mbuo funx ninh mbuo nyei ngongh fai ninh mbuo nyei ba'gi yungh ndortv kuotv mingh, zuov taux jiex Dingh Gong Hnoi mingh se gorngv daic nor, ninh mbuo funx gauh jaaix jiex Ziouv Yesu zorc yietc dauh butv baengc nyei mienh. Mbuo hiuv duqv nyei, yietc dauh mienh nyei maengc se gauh jaaix jiex ziex ziepc dauh saeng-kuv nyei maengc. Mv baac Faa^li^si Mienh nor, ninh mbuo haiz ninh mbuo ganh nyei saeng-kuv maaih jaax-zinh, Ninh mbuo haiz ninh mbuo ganh nyei saeng-kuv jaaix hnangv. Ninh mbuo maiv jangx taux Tin-Hungh nyei baeqc fingx, Tin-Hungh nyei naamh nyouz nyei maengc gauh jaaix jiex saeng-kuv. Hnangv naaiv Ziouv Yesu porv mengh mbuox ninh mbuo, ninh mbuo yaac maiv maaih haaix dauh dau. Ziouv Yesu ziouc tengx baengc fouh wuov dauh mienh nyei baengc longx nzengc mi'aqv. Ziouv Yesu tengx mienh zorc baengc fouh longx naaiv se benx Ziouv Yesu zoux 32 wuov nzunc mbuoqc horngh nyei sic. Mbuo yaac hiuv duqv nyei, se gorngv haaix dauh butv baengc fouh nor, za'gengh kouv haic. Mbuo yaac hiuv duqv gorngv, se gorngv butv baengc fouh nor, mbuo yaac maiv haih zoux mv duqv gong. Mbuo ganh lorz nyanc lorz hopv yaac aqc duqv, za'gengh kouv gauh mv fungc aqv. Naaiv yaac maaih eix leiz bieqc taux mbuo nyei, njaaux taux mbuo nyei lingh wuonh nyei jauv fih hnangv nyei. Se gorngv doix zuqc mbuo haaix dauh Giduc mienh, mbuo maiv jorm Tin-Hungh nyei jauv, mbuo maiv maaih hnyouv fu-sux Tin-Hungh ndongc haaix, mbuo zoux tengx Tin-Hungh nyei haaix nyungc gong, mbuo haiz kouv gauh mv fungc aqv, weic zuqc mbuo maiv maaih hnyouv zoux. Mienh muoz-doic aac, mbuo ganh zaah mbuo ganh nyei maengc mangc. Se gorngv doix zuqc mbuo haaix dauh, mbuo maiv jorm hnyouv fu-sux Tin-Hungh, maiv jorm hnyouv caux jienv jiu-baang zoux Tin-Hungh nyei gong, mbuo zoux haaix nyungc yaac haiz kouv, zoux haaix nyungc yaac haiz aqc nor, mbuo nyei lingh wuonh daaih hnangv naaic dauh butv baengc fouh nyei mienh nor. Hnangv naaic nor, lingh wuonh maiv henv, lingh wuonh butv baengc fouh nor, m'daaih haiz mbuo nyei sin haaix zanc yaac kouv jienv yiem. Da'faanh zoux Tin-Hungh nyei gong nyei jauv nor, mbuo haiz kouv, mbuo haiz aqc aqv. Naaiv se benx lingh wuonh nyei baengc. Se gorngv mbuo haaix dauh nyei maengc hnangv naaiv nor, mbuo jangx jienv tov Ziouv Yesu, jangx jienv tov Tin-Hungh tengx mbuo haih fingv jiez daaih, tengx mbuo haih jorm hnyouv, tengx mbuo jienh, tengx mbuo maaih hnyouv fu-sux Tin-Hungh. Yesu weic zuiz sienx ninh nyei maengc mbuoqc horngh haic nyei Ziouv, Ziouv longc ninh nyei nzangc tengx zuov zuiz-mienh mbuoqc horngh haic nyei Ziouv, Ziouv mbuoqc horngh haic nyei Ziouv, Ziouv dongh Yesu zoux Njoux Ziouv, mbuoqc horngh haic nyei Ziouv, Ziouv dongh Yesu zoux Hungh, ceng ninh nyei nzangc weic nzaaux yie hnyouv mbuoqc horngh haic nyei Ziouv, Ziouv bieqc ih zanc caux Tin-Hungh horpc hnyouv mbuoqc horngh haic nyei Ziouv, Ziouv mbuoqc horngh haic nyei Ziouv, Ziouv dongh Yesu zoux Njoux Ziouv, mbuoqc horngh haic nyei Ziouv, Ziouv dongh Yesu zoux Hungh. Yesu hnoi-hnoi yiem yie nyei hnyouv mbuoqc horngh haic nyei Ziouv, Ziouv yaac tengx yie ziepc zuoqv nyei guei ninh mbuoqc horngh haic nyei Ziouv, Ziouv mbuoqc horngh haic nyei Ziouv, Ziouv dongh Yesu zoux Njoux Ziouv, mbuoqc horngh haic nyei Ziouv, Ziouv dongh Yesu zoux Hungh. Yesu tengx yie hingh jiex baamh gen mbuoqc horngh haic nyei Ziouv, Ziouv ninh bun yie maaih hatc maaz caux qaqv mbuoqc horngh haic nyei Ziouv, Ziouv mbuoqc horngh haic nyei Ziouv, Ziouv dongh Yesu zoux Njoux Ziouv, mbuoqc horngh haic nyei Ziouv, Ziouv dongh Yesu zoux Hungh. Yie zorqv yie hnyouv fungx horv Yesu mbuoqc horngh haic nyei Ziouv, Ziouv baamh gen maiv haih aengx gunv yie hnyouv mbuoqc horngh haic nyei Ziouv, Ziouv mbuoqc horngh haic nyei Ziouv, Ziouv dongh Yesu zoux Njoux Ziouv, mbuoqc horngh haic nyei Ziouv, Ziouv dongh Yesu zoux Hungh. Mbuo aengx juangc jienv gorngv taux Ziouv Yesu zoux 30 nzunc mbuoqc horngh nyei sic, se dongh Ziouv Yesu heuc Laa^saa^latv nangh daaih wuov. Ging-Sou maiv gorngv muonc taux Maa^li^yaa caux Maa^taa caux Laa^saa^latv nyei jauv. Mv baac mbuo hiuv duqv yietc nyungc gorngv, Ziouv Yesu caux ninh mbuo buo muoz za'gengh nitv fatv nyei, laanh hnamv laanh nyei. Hnangv muoz-doic, hnangv gorx caux youz, hnangv gorx caux muoc nor. M'daaih hnangv mbuo dauh dauh mienh nor, mbuo gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei hmuangv doic. Mv baac jiex liuz mbuo nyei hmuangv doic nor, mbuo dauh dauh zungv maaih nitv fatv nyei gorx-youz. M'sieqv dorn yaac maaih meih mbuo nitv fatv nyei sieqv dorn doic. Maaih ziex nyungc jauv, lengc jeiv nyei fu-sux Tin-Hungh nyei jauv nor, maaih ziex nzunc mbuo caux mbuo nyei a'nziaauc doic juangc gong zoux, juangc jienv fu-sux Tin-Hungh. Ziouv Yesu caux jienv ninh nyei sai-gorx mbuo mingh ganh norm dorngx. Mv baac Laa^saa^latv butv baengc daaih kouv nyei. Ninh nyei dorc mbuo ziouc bun waac mingh mbuox Ziouv Yesu gorngv, Ziouv aac, meih hnamv wuov dauh doic mv longx mi'aqv. Mbuo haiz ninh mbuo nyei waac gorngv mv longx mi'aqv, naaiv joux waac se baengc za'gengh hniev haic. Ei mbuo hiuv nor, maiv lauh Laa^saa^latv za'gengh daic mi'aqv. Naaiv deix sic maiv gaengh cuotv nyei ziangh hoc Ziouv Yesu zungv jaa-ndaangc hiuv liuz aqv. Ninh jaa-ndaangc hiuv duqv gorngv Laa^saa^latv oix butv baengc, Laa^saa^latv yaac daic, mv baac ninh aengx oix bun Laa^saa^latv nangh daaih. Ging-Sou gorngv Ziouv Yesu duqv zipv waac gorngv Laa^saa^latv butv baengc mi'aqv. Ninh aengx yiem wuov norm dorngx i hnoi liuz, ninh cingx daaih caux jienv ninh nyei sai-gorx mbuo aengx mingh Mbetc^taa^ni Laangz, dongh Laa^saa^latv nyei laangz wuov. Ziouv Yesu mingh taux wuov, Maa^taa ziouc daaih zipv ninh. Maa^taa ziouc gorngv mbuox ninh, Ziouv aac, se gorngv meih yiem naaiv nor, yie nyei nauz maiv daic. Ziouv Yesu ziouc gorngv zaqc nyei mbuox Maa^taa, Meih nyei nauz aengx oix nangh daaih. Mv baac Maa^taa yaac maiv bieqc hnyouv. Maa^taa laaic duqv gorngv, taux nqa'haav laai wuov hnoi, Ziouv Yesu nzuonx tin-dorngh mingh aengx daaih da'nyeic nzunc wuov, Laa^saa^latv aengx duqv nangh daaih. Ziouv Yesu yaac bieqc hnyouv Maa^taa nyei waac nyei, weic zuqc Maa^taa nyei hnyouv mv daaih hnangv mbuo nyei hnyouv nor. Mbuo gorngv mbuo sienx Ziouv Yesu nyei, mv baac maaih ziex nzunc mbuo nyei hnyouv sienx maiv taux dorngx. Ziouv Yesu aengx mbuox ninh, Se gorngv haaix dauh sienx yie, maiv gunv ninh daic mingh mv baac aengx oix nangh daaih. Ziouv Yesu aengx jaa jienv gorngv, Se gorngv haaix dauh ziangh jienv yaac sienx yie, wuov dauh ziouc yietc liuz maiv daic. Ziouv Yesu gorngv baac ninh aengx naaic gaax Maa^taa, Maa^taa aac, naaiv meih sienx nyei fai? Maa^taa yaac za'gengh dau duqv horpc nyei, dau duqv zuqc nyei. Maa^taa gorngv, Ziouv aac, yie sienx nyei. Meih za'gengh dongh Giduc, Tin-Hungh nyei Dorn, dongh oix njiec daaih yiem naaiv baamh gen wuov dauh. Maa^taa gorngv baac naaiv deix waac, ninh ziouc nzuonx mingh mbuox ninh nyei dorc Maa^li^yaa, Ziouv taux daaih aqv. Ninh yaac lorz meih. Maa^li^yaa ziouc siepv-siepv nyei mingh buangh Ziouv Yesu. Yietv buatc Ziouv Yesu, Maa^li^yaa yaac gorngv, Ziouv aac, se gorngv meih yiem naaiv nor, yie nyei nauz maiv daic. Maa^li^yaa yaac nzauh daaih nyiemv. Yiutai Mienh camv nyei yaac nzauh daaih caux jienv nyiemv. Ziouv Yesu yaac nzauh. Ziouv Yesu yaac korv-lienh ninh mbuo. Ziouv Yesu yaac nyiemv. Mbuo yaac gorngv taux Ziouv Yesu za'gengh benx baamh mienh. Ziouv Yesu yaac za'gengh benx Tin-Hungh. Naaiv norm dorngx mbuo ziouc buatc cing, mbuo ziouc hiuv duqv cing gorngv, zeiz nyei, dongh wuov norm ziangh hoc Ziouv Yesu yaac benx Tin-Hungh. Dongh wuov norm ziangh hoc Ziouv Yesu yaac m'daaih hnangv mbuo nor benx baamh mienh. Ninh yaac maaih hnyouv nzauh, maaih hnyouv korv-lienh mienh. Ninh yaac caux jienv mienh nyiemv. Liuz Ziouv Yesu naaic gaax ninh mbuo, Meih mbuo dorh ninh mingh zangx haaix? Maa^taa ziouc aengx gorngv mbuox Ziouv Yesu, Ziouv aac, zangx jienv duqv biei hnoi aqv. Daix zueiz haic. Maa^taa gorngv mbuox Ziouv Yesu, Zangx jienv duqv biei hnoi aqv. Se gorngv koi ninh nyei zouv nor, daix zueiz haic. Mbuo hiuv duqv Maa^taa yaac za'gengh ziepc zuoqv nyei sienx Ziouv Yesu benx Njoux Ziouv wuov dauh. Naaiv meih hnamv daaih Maa^taa zoux haaix nyungc hnangv naaiv nor gorngv? Zeiz nyei, naaiv dongh a'jang mbuo gorngv taux Maa^taa nyei hnyouv mv daaih hnangv mbuo nyei hnyouv nor. Maaih deix ziangh hoc mbuo za'gengh sienx nzengc Tin-Hungh mi'aqv. Mv baac maaih deix ziangh hoc mbuo yaac za'gengh sienx Tin-Hungh nyei, mv baac mbuo sienx maiv taux dorngx, mbuo sienx maiv taux daauh se dongh naaiv. Weic zuqc a'jang Ziouv Yesu jiex jaang gorngv mbuox liuz Maa^taa gorngv, Ziouv Yesu se dongh bun mienh maaih ziangh maengc wuov dauh. Se gorngv haaix dauh ziangh jienv yaac sienx ninh nor, maiv gunv daic mingh ninh aengx oix duqv nangh daaih. Ziouv Yesu hnangv naaiv nor gorngv mbuox liuz Maa^taa aqv. Maa^taa yaac gorngv ninh sienx nyei, mv baac dongh naaiv norm ziangh hoc ninh aengx la'kuqv gorngv, maiv gunv mienh daic mingh biei hnoi fai 20 lengh hnoi, mienh nyei sin huv nzengc mingh, mv baac Ziouv Yesu maaih qaqv maaih lengc bun ninh aengx nangh daaih. Ziouv Yesu ziouc mbuox mienh tui nqoi wuov norm domh la'bieiv. Ziouv Yesu ziouc heuc, Laa^saa^latv aah! Cuotv daaih maah! Laa^saa^latv ziouc cuotv daaih corc maaih ndie nzenc jienv ninh nyei sin lo haaix. Ziouv Yesu mbuox mienh camv tengx ninh jaiv nqoi. Naaiv se Ziouv Yesu zoux 33 wuov nzunc mbuoqc horngh nyei sic, se bun Laa^saa^latv nangh daaih. Naaiv ziouc tengx mbuo jangx jienv Ziouv Yesu gorngv nyei waac. Ziouv Yesu gorngv, Yie se dongh bun mienh maaih ziangh maengc wuov dauh. Mbuo hiuv duqv gorngv Laa^saa^latv daic se laaix baengc hoic ninh daic. Mv baac Ziouv Yesu bun ninh aengx nangh daaih. Mbuo ni, mbuo se laaix zuiz zuqc daic, mv baac sienx Ziouv Yesu, Ziouv Yesu ziouc bun mbuo aengx duqv nangh daaih. Mienh muoz-doic aac, setv mueiz naaiv tov mbuo dauh dauh jangx jienv gorngv, mbuo nyei Ziouv Yesu dongh maaih qaqv maaih lingc hingh jiex nyungc-nyungc. Mbuo nyei Ziouv Yesu maaih qaqv maaih lingc, nyungc-nyungc ninh zungv haih zoux duqv nyei. Nyungc-nyungc baengc ninh yaac zorc longx nzengc. Daic mingh nyei mienh ninh yaac bun nangh daaih. Weic naaiv mbuo cingx daaih gorngv, se gorngv mbuo sienx Ziouv Yesu nor, maiv gunv mbuo daic mingh, mv baac taux ziangh hoc mbuo nyei sin aengx duqv nangh daaih yietc liuz duqv caux Ziouv Yesu yiem njien-youh haic nyei dorngx. Naaiv se dongh mbuo yietc zungv sienx Yesu nyei mienh maaih lamh hnamv dorngx dongh naaiv aqv. Mienh muoz-doic aac, se gorngv doix zuqc meih maiv gaengh sienx Yesu mv baac meih haiz nyei nor, tov meih yaac goiv hnyouv caux jienv sienx aqv. Sienx daaih ziouc haih duqv zipv Ziouv Yesu bun nyei njien-youh, yaac oix duqv yietc liuz nyei maengc aqv oc. Baengh orn nyei, dieh nzunc mbuo ganh aengx buangh jiex. Tov bun bou maaih sienx fim ziouc haih mangc duqv buatc. Maiv gunv maaih ziex nyungc gamh nziex nyei sic weih gormx mbuo. E^le^saa gorngv mbuo, bou maiv dungx gamh nziex. Tin-Hungh nyei baengc gauh camv win-wangv nyei yietc zungv baengc. Tov Ziouv bun bou maaih sienx fim haih mangc duqv buatc. Ziouv aac, yie gengh oix maaih sienx fim gan longx meih. Yie gengh oix ziangh weic meih, yie nyei Tin-Hungh. Yie gueic njiec tov bun yie fingx daaih ziex duqv meih. Ziouv bun bou nyei m'zing nqoi haih mangc duqv buatc. Tin-Hungh paaiv ninh baengc camv daaih gouv jienv ninh mbuo. Ninh ziouc maiv gamh nziex hiuv Tin-Hungh goux longx. Tov Ziouv bun yie mangc duqv buatc hnangv wuov dauh bou. Tin-dorngh Diex aac, maiv se camv yaac gamh nziex.